2, 1, go, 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 go! Sí, awe un dia magnífiko, mi por bisa. Danki na Dios pa e bunita dia atrobe i oportunidat ku nos tin pa krea un kaminata asina spesial. Hopi hende a partisipá, dus e konsientisashon pa pa ku kanser di pecho aki na Aruba ta hopi grandi. Mi kier a gradisí tur hende ku a bin a partisipá, tur hende ku ta pasando den e lucha tambe ku ta support e otro. Masha masha danki pa e esfuerso, masha masha danki pa join nos i asina ei hasi e resto di komunidat konsiente tokante kon importante detekshon na tempo ta, kon importante e programanan di Stichting Bob ta i traha bo sita. Damasnan, si bo ta entre 45 pa 75 aña, traha bo sita, pasobra un detekshon na tempo por salba bo bida. Nos a tuma un minüt di silensio, tabata hopi bunita, m'a haña kippenvel tur kaminda pa bo wak kuantu hende a keda keto i kon e rèspèt i e duele ta asina grandi ora nos a pèrdè un hende na kanser di pecho. P'esei nos kier sigui motivá personanan pa nan ta konsiente tokante nan salú di pecho, pa asina ei nos por detektá na un tempu mas trempan ku ta posibel i asina ei por salba e bidanan. Nos tur tin hende muhernan ku nos ta stima masha hopi mes den nos bida i nos kier keda ku nan mas largu ku ta posibel i un detekshon na tempu por yuda enormemente ku esaki. Nos ta masha masha contento cu full e lugar ta yen di hende, ros ros, manera cu nos a pidi, nan a bin bisti na ros. Nos tur a traha duro, mi kier duna danki na nos team di Sagicor, e team di Stichting Bob y Bisa, nos sponsornan Starbucks, High Performance, Cuts and Curves cu a yuda nos cu tur cos, e setup. Y well, nos ta happy cu tur hende ta contento cu loke nan a haci. Nos a haci un minuto di silencio prome cu cuminsa pa tur nos tur corda esnan cu no a make it den e lucha di cancer di pecho y despues anima pa tur esnan cu ta ey ainda pa nos lucha y yuda nan pa nan supera esaki. Pero principalmente pa nos ta aware, pa nos ta aware pa haci e chekeo pa nos detecta na tempo. Ta cu un exito total, nos ta hopi contento.